Apabila Anda mau awet muda, sungguh sangat gampang sekali caranya. Usahakan selalu tertawa, walau tak muda kau akan gila. Wah, iyâ mon ghellâ' tok. La ngoddi lagghu' makè dâ' orèng. Ha, dâ' iyâ. Lèbât polè. Ha, dâ' iyâ. Lem-malem mon ta' èpèkon bi' orèng, iyâ. Kadhuwâ lako'a polong, salèng towa tosok. Ghu-lagghu obu'na kopo. Dhâbuna Kè Musleh, mon terro onèng rèng lakè' binè' kan terro tèngghu tempona aghunjing ka sapèda. Mon sè binè' aghunjing nyeklak, pas nappel, cangkemma èbâ' ka bâuna, car-pacaran, jâ. Mon sè binè' aghunjing binè'an, pas nyalketthek ka adâ', sanappel, lè samènggu. Lè, kèng mon sè binè' pas aghunjing nyorot neng è budi, pas neggu' ka bessèna dâri èrèng, andi' ana' duwâ', jâ. Andi' ana' duwâ'. Kèng mon teppa'na jhâlân sè ta' patè saè, mangkè andi' ana' pètto', kebbut, nyalketthek ka adâ'. Jhâ' nyalketthek, mon ta' cècèr binèna, yâ. Jhâ' bi' kompoy tanya'aghi, "Mè' ta' apolong, Bâ?" "Ora la. Mon la towa jhâ' ara, bi'. Masa bâlâ, bi'. Karo tekka-tekka, jâ. Mon kettekket dâlâ, bi'." Mangkè apolong adâ' remma. Jhâ' la apolong, bâdâ ghi' mon la apolong ta' la amadâ' remma dhibi'. Ora la. Kerso'. Kerso'. Iyâ, ker-ker jhâ' ta' maso'.